Seo scéal, Gráinne Mhaol. Dhéanamh sí conas longa a láimh seáil, agus conas a bhfuir bhád, chuig ar canín a bhí inti. Tar éis tú trúr linmh a bheith acu, bhí saol a fear, bríon an cogaig, thart. Tar éis tamall, bhí na fargaí faoi na smacht. Cúla banrian pasna faoi Gráinne Mhaol. Bhí caidreamh acu trí litreacha ar feadh tamall. Ócraig siad búla lena céile. Bhí isacé go mbeidh an banrian sós de labhairt le ar thiarmaí nódracha. Túil Gráinne amach ón córa sin lena cuid cóin a maithe. Sin bán agus bar scéal Gráinne Mhaol.